Io vorrei ricominciare, ho avuto problemi con la schiena, poi mi sono rotta le costole, quindi è un anno che io sono ferma. Ohi, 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 stand, good dog, good dog, right hand, come, stand, stand, wait, good boy, good boy, Aradig, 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 which Welsh? Walk on, walk on, walk on, walk on. Does he understand German? Walk on. German, yes I understand. Come does he heal? Ah no, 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 the dog is in more English. Ok, English. Sorry, excuse me. Walk on away, walk on away, bye. Ok. Yeah, yeah, yeah. Walk on away, walk on away, walk on away, walk on away. She look at the sheep. Look back, look back. Hey, what's the name? Indy. Indy, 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 look back. Indy, stand, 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 good boy. Stand, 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 stand Sì, sì. Ok? Ok. Sì? Sì, non è vero. Non è vero, non è vero. Non ho dovuto apprendere. Ho l'ho, ma ho dovuto apprendere. Ok? Here, here. I'm like. Indy, indy. Indy, indy. Come, come, come. Come on. Nice dog. Ok, gott a look at that one. Grazie a tutti.